Fogata norteña, sí, ahorita te ponemos tu canción. Nos encontramos en Rancho Seca. Sí, muy bien, ahorita te ponemos tu melodía. 21:10. Canta para ustedes Luis Pérez Mesa, El Carro del Sol. Escúchanos todos los sábados. Rancho Laguna Seca. Sí, bueno, sí, te encuentras. Sí, ¿cómo te llamas? Ok, Elvira. Elvira Quintana. Te encuentras en unas gradas, ¿verdad? Oye, ahorita te ponemos tu canción. Claro que sí. Saludos a su familia. Rancho Seca. Saludos a don Gustavo López. ¿No ha pedido su canción, don Gustavo? Transpeninsular hasta La Paz con su amigo Juanito el Indio. Le da la más cordial de las bienvenidas.